J'aime ta présence, toi mon bien-aimé. Prends-moi dans tes bras d'amour, Jésus, serre-moi contre ton cœur. Prends-moi dans tes bras d'amour, Jésus, serre-moi contre ton cœur. J'aime ta présence. Si tu as péché, ce n'est pas le problème de Dieu. Dieu a donné la portion magique pour la solution de ton péché. Regarde à la croix. J'aime ta présence, Jésus mon roi. Nous allons lire D na n kãrema le thème de notre Sion 2023, d na n kãrema zĩig ninga tõnd sẽn yãk d koe zugã. Néhémie chapitre 2 Neemi chapitre 2 et le verset 20. Verset 20. Néhémie 2, verset 20. Neemi chapitre 2 verset 20. Et je leur fis cette réponse. Mam leoka bãmb yaa. Le Dieu des cieux nous donnera le succès. Wẽnnaam sẽn su yĩngrã na n kɩtame tɩ tõoge. Nous, ses serviteurs, Tõnd sẽn yaa bãmb tẽn-tʋmdba nous nous lèverons et nous bâtirons, d na n yõka tʋʋmdã n me mais vous, vous n'avez ni part, ni droit, ni souvenir dans Jérusalem. La yãmb ka tar pʋɩɩre la yãmb toor ka be ye la sẽn paase a yell ka pak yãmb ye. C'est Néhémie qui parle, Ka wã yaa Neemi n gomda un homme d'expérience, yaa rao sẽn tar minim mais surtout un homme de foi. La sẽn yɩɩda fãa yaa rao sẽn da tar tẽebo. Un homme qui a fait l'expérience de Dieu dans le secret, Yaa rao sẽn bãng tɩ zãms tɩ bãng Wẽnnaam zĩ-soalgdẽ wã afin de le manifester en public. N na n tõog n yaool n puk Wẽnnaam ninga yẽ sẽn bãng zĩ-soalgdẽ wã nebã nifẽ. Néhémie était dans la cour du roi, A Neemi ra be naabã zakẽ mais il était au service du roi divin. La a ba ne sẽn da tʋm-tʋm naabã zakẽ wã a ra tʋmda saasẽ pãng naabã yĩnga. Il était au service du roi mondain, Yẽ ra tʋmda wa tʋm-tʋmda ninsaalb naab nifẽ mais il était à l'écoute du roi divin. La a ra kelgda Wẽnnaam ninga sẽn yaa rĩmã koɛɛga. Il obéissait aux ordres du roi mondain, A ra kelgda ninsaalbã sẽn yãk a soab t'a yaa naabã goama mais il était soumis à l'autorité divine. La a ra sakda Wẽnnaam noorã C'est n yɩɩda. pourquoi, au temps indiqué, Yaa rẽ tɩ wakat sẽn wa n ta quand Dieu a eu besoin d'un homme, Wẽnnaam sẽn wa n dat neda comme il est dit dans Ézéchiel au chapitre 23, verset 30, wa Ezekiel 33 wã sẽn yetã je cherche un homme mam baooda neda qui se tienne à la brèche. Sẽn na n me n yẽd lalgã vẽã. Malheureusement, Dieu n'a pas trouvé un homme à cet La temps, zu-bʋka wakat kõngã Wẽnnaam pa yẽ ned mais ye il a trouvé Néhémie. La wakata a Neemi wakata b Je yãa Neemi. cherche un homme Mam baooda neda qui se tienne à la brèche. Sẽn na n yaas lalgã Et võore. Néhémie s'est levé. La Neemi yika wẽn-kat kõngo Il a prié n pʋʋs Wẽnnaam et puis il est parti. La a kẽngame Et il a eu la victoire. La a paama tõogre. Et cette déclaration a été une déclaration de mission. La zĩig ninga tõnd sẽn karemã yaa tõogr tʋʋm gomde. Il n'avait pas encore entrepris quoi que ce soit. Wakat ninga t sẽn karemã tõnd sẽn karemã rɩta Neemi na ka maan bũmb Mais baas ye. Connaissant son Dieu, La a Neemi sẽn da me a Wẽnnaamã ayant yĩnga entendu son Dieu, la a sẽn wʋm koɛɛga Wẽnnaamã nengẽ ayant vu son Dieu agir, la a sẽn yã bũmb ninga Wẽnnaam sẽn il maana a fait cette déclaration: a maana tõor gom-kãnga. Le Dieu des cieux nous donnera le succès. Wẽnnaam sẽn yaa saasẽ Wẽnnaamã na n kõ tõnd Le tõogre. Dieu des cieux nous donnera le succès. Wẽnnaam ninga sẽn so yĩngrã na n kõ tõnd tõogre. Le Dieu des cieux vous donnera le succès. Wẽnnaam ninga sẽn so yĩngrã na n kõ yãmb me Parce qu'il est tõogre. le Dieu de la promesse Bala bãmb yaa Wẽnnaam ninga sẽn et kãabde le Dieu qui réalise ses promesses. La ka kãabd bala b pidsda Il b kãabga. dit et la chose arrive. Bãmb yetame la bãmb gomda pidsdame. Il ordonne et la chose existe. Bãmb kõta noore tɩ sẽn ka be tõe n zĩndi. Néhémie a eu une vie utile. A Neemi talla vɩɩm sẽn tall yõodo. Une vie utile. Vɩɩm sẽn tar yõodo. On considérera sa vie. Tõnd sã n gesa Neemi vɩɩmã, on voit que c'est un homme qui avait une vision. D tõe n yãame n pipi t'a Neemi raa ned sẽn da tar yãabo. Il était un homme de vision. Ra yaa rao sẽn yaa yãab neda. Il voyait au-delà de ce que les autres ne pouvaient pas voir. Yẽ ra gãngdame n long n tɩ yẽ bũmb ninga neb a taabã Et nina sẽn pa même ne wã. quand on lui a parlé de Jérusalem, La bab sẽn wa n wilg yẽ Zerizalɛm sẽn da be il a zĩig ninga, visualisé Jérusalem, a kãnega tẽ a loog n talla yãab Zerizalɛm zugu, une ville sans protection. N yã tɩ yaa tẽng sẽn ka le tar gũudum ye. En ce moment, c'était une honte pour une ville d'être sans protection, La sans mur. yãame tɩ wẽn-kat kõngã tẽng sã n da ka tar lalg n gubgi yaa yãnd ne tẽngã rãmb yĩnga. Il a visualisé la ville. A talla yãab Zerizalɛm tẽngã yĩnga. Sans vision, notre action devient désordonnée. Tõnd sã n ka tar yãabo, tõnd tʋʋmdã pa na n tũ sor ye. Il avait la vision. A ra tara yãabo. La vision de Jérusalem, A ra tara Zerizalɛm yãab Zerizalɛm yĩnga. fortifiée. Zerizalɛm sẽn C'est lɛɛg n pourquoi paam pãnga ne lalse. le psaume que nous avons cité, Yaa ne tɩ yɩl-sõm ninga tõnd sẽn si je sõdgã. t'oublie, Jérusalem, Mam sã n yĩm foom Zerizalɛm, que ma droite bɩ mam nug rɩtgo m'oublie. Mam nug rɩtg yĩm mam. Jérusalem était chère. Zerizalɛm da yaa sũur bɩ sũurã pʋgẽ. Jérusalem était chère. Zerizalɛm da tara yõoda Bien sũurã yĩnga. qu'étant dans un pays lointain, Ba ne sẽn da be tẽng sẽn zãn ne Zerizalɛmã, il avait Jérusalem dans son cœur. A ra tara Zerizalɛm a sũurã pʋgẽ. C'est pas seulement quand on est à l'église qu'on est chrétien. Ka tõnd sẽn be wẽnd-doogẽ wã bal la tõnd yaa tẽedb ye. Quand on a une vision de Dieu, Tõnd sã n tar Wẽnnaam yãab ninga Wẽnnaam cette sẽn kõtã, vision incrustée dans nos cœurs, tɩ yãabã kɩ yẽg tõnd sũyã pʋsẽ, quel que soit le lieu où nous sommes, ba zĩig ninga tõnd sẽn wa n tɩ quelle be, que soit la situation par laquelle nous passons, ba yell ninga tõnd sẽn wat n pʋʋgdẽ, nous avons Dieu. Tõnd tara Wẽnnaam. Nous avons Dieu. Tõnd tara Wẽnnaam. C'est comme le soldat américain Ya wa am n Amerika sodaagã qui yembre est tɩ parti bare. en guerre. A kẽnga zabre. Sa femme était enceinte. T'a pagã ra kẽnda ne Et zɩɩb quand la wẽn-kat femme a kõngo, accouché, la pagã sẽn wa n elle lui dʋgã, a envoyé une photo de leur premier enfant. Pagã yõka bi-pɛɛlgã foto n tʋma. Et il regarde, et entre-temps, il était fait prisonnier. La wakat n wa n zĩnd tɩ b yõka n tɩ b ning kãn-bõno. Mais il a gardé quand même la photo de son enfant, La a ra kell n sui bi-pɛɛlgã foto wã pagã qu'il sẽn tʋm yẽ wã, regardait fugitivement. Tɩ wẽn-kat kẽere t'a mi n solge Et puis, n yi foto wã n gese. un jour, Daara yembre, on l'a vu. Sodaagã yembre n yã Et on a a vu la yel manesmã photo. tɩ b yẽ foto wã. Ils ont pris la photo. Tɩ b ree foto wã Ils ont brûlé la photo. n yõ bugum. Et il dit, La a yeelame, quand ils ont brûlé la photo, wakat ninga b sẽn wa n yõ foto wã, c'est comme s'ils avaient brûlé l'image de mon fils dans ma tête. A yeelame tɩ wẽn-kat kõngã yaa wa maasem ninga yẽ sẽn da tara zugẽ wã a biigã maasmã b yõoga bũmb Et je me kõngame. suis dit, La wakat kõngã a je yeelame yaa, vivrai, je vivrai mam na n maoome n vɩɩnde jusqu'à voir mon fils. hal n wa tõog n yi tɩ m nifl tõe yẽ Jusqu'à biigã. voir mon fils. Hal tɩ m tõog yẽ Et là où biigã. plusieurs personnes sont tombées La zĩis wʋsgo neb wʋsg sẽn raood sẽn bool tɩ b ki à cause du mauvais traitement, ne zãabã sẽn da ka sõama sa wã, volonté de vivre yẽ ratame tɩ vɩɩndã lui a permis de survivre. Tõogame sõnga lame tɩ ba makrã yaa toaba t'a Jusqu'à tõog n voir vɩɩnde son enfant. hal n tã wakat ninga b sẽn yiisa t'a tɩ yẽ biigã Ça ne doit être nifẽ. notre vision, Dalam tɩ tõnd tar la yãabo. Vision de Christ. Yãab ninga sẽn yaa Kiristã C'est sẽn ce que kõtã. les disciples avaient. Yaa yãab kõng la karen-biisã ra C'est tara. pourquoi dans le martyriat, Yaa rẽ tɩ kaseta kɩsg pʋgẽ, dans leur témoignage, dans leur martyre, ba ne kaseta kɩsg sẽn tall kẽer mengã tɩ yɩ neb yõorã, personne n'a renoncé à la vision. B baa yembr ka yetɩ ayo yãab ning mam sẽn Parce tar que n na la n vision basame de ye. Christ était là. Bala zu-soaba yãabã ra be b zutẽ wã. Naomi Kiristã était yãabã ra be b un zutẽ homme wã. De vision. A Neemi raa ned sẽn da tar Mais il ne yãabo. suffit pas d'être un homme de vision. La yãabã ka sek bal ye. Une fois que vous avez la vision, Yãmb sã n tar yãabã, vous êtes responsable de cette vision-là, de la réalisation de cette vision. Tɩ yãabã tõog n pidsi yãmb la soab ninga sẽn tog n À tall partir yãabã de t'a ce pidsã. moment, Wakat kõngo, ben, vous transformez votre vision en mission. Yãmb tekda yãabã t'a lebg tʋʋmdb sẽn kõ yãmb tɩ Parce tog n maane. que Dieu vous a vu. Bala Wẽnnaam yãa yãmba. Dieu vous a confié le problème. Wẽnnaam dɩka yellã b yellã n boblg yãmba. Dieu vous a confié le besoin. Wẽnnaam dɩka b raabã n boblg C'est yãmba. à vous maintenant A bee ne yãmb d'aller dans cette direction-là. Tɩ yãmb kẽng ne yãab ninga Wẽnnaam sẽn dat tɩ yãmb kẽng ne wã n sak Wẽnnaam Et de noorã réaliser quelque chose pour Dieu. La y maan bũmb Wẽnnaam yĩnga. Et c'est ça qui s'appelle la mission de Dieu. Yaa yõ la tõnd tõe n gil n yeele tɩ Vous tʋʋm ninga Wẽnnaam sẽn kõ serez mes tõndã. Témoins. Yãmb na n yɩ mam kaset dãmba. À partir de là, La sẽn sɩng ne wakat kõngo la vision de Dieu devient leur mission. Wẽnnaam yãabã Kiristã yãabã lebga bãmb tʋʋmd b sẽn tog n tʋme. Que la vision de Dieu devienne notre mission. Bɩ Wẽnnaam yãabã lebg tõnd tʋʋmde. Que les préoccupations de Dieu deviennent notre Bɩ bũmb ninga sẽn préoccupation. Yaa Wẽnnaam zuur loeese bɩ bũmb ninga sẽn yaa Wẽnnaam pakrã lebg tõnd Parce que pakre. Jésus-Christ ne reviendra plus sur terre Bala Kiristã pa physiquement. Na n lebg n wa ne yĩnga dũni wã zugu Quand il n va le tʋm ye. revenir, il va revenir dans sa gloire. B sẽn wat n na n leb n wa b na n leb n waa ne b Mais c'est ziirã. Pour prendre tous ceux qui ont eu cette vision et qui l'ont transformée en mission. La b sẽn wa tɩ n na n leb n wa wã yaa sẽn na n dɩk b rãmb ning b sẽn sak n pʋɩ bãmb yãabã n dɩk yãabã n maana t'a lebg tʋʋmde. Ce matin, quelle est ta vision? Yibeoogã fo yãabã yaa bõe? Est-ce que c'est venir au culte? Yaa me wa dimaasã korengã bal Et bɩ? Après le culte, Korengã sã n yi on n'a pas de vision, ay sagrã sɛɛme. On n'a pas de belvédère, N pa le tar bũmb mam sẽn on dat n'a n rien maan à faire. ye bũmb ka le be sẽn na n maane. Un homme sans vision Ros ned sã n wa bee n pa est tar n yãabo un danger pour la tõe société. N yeelame t'a yaa zu-loeese zamaanã yĩnga. Un homme sans vision, Ned sã n ka tar yãabo ou un chrétien sans bɩ vision, tẽed sẽn ka tar yãabo est un danger pour l'Église. Yaa wẽnd-doogã zu-loeese. Nous devons avoir une vision Tõnd tog n talla yãabo et nous passons à la mission. La yãabã poore bɩ d kẽ tʋʋmdã Voilà ce pʋgẽ. Que le Seigneur me demande de faire. Ad Wẽnnaam sẽn kot maam tɩ Et maan voilà bũmb ce ninga. Que je vais présenter au Seigneur. Ad la Wẽnnaam taoor yaa bũn-kõng la n na Quand n il wilg bãmba. Reviendra, Bãmb sẽn wat n na n leb n wa qu'est-ce que nous allons dire? Tõnd na n yeelame tɩ Des bõe? Talents qu'il nous a donnés. Kũun ninga b sẽn kõ tõndã. Nous avons reçu. Tõnd deega Il faut talã. Maintenant aller faire quelque Dẽ lame tɩ chose. Tõnd kẽng n tɩ kɩta fɩɩg n yɩlme. Et c'est ça la mission. Yaa yẽ la tʋʋm ninga Wẽnnaam sẽn kõ Quelle est ta tõndã. Mission? Fo tʋʋmdã yaa bõe? Définis ta mission. Moon bãng fo sẽn tog n maan Et bũmb fais ninga. Comme Néhémie. La maan wa Neemi sẽn Le maan bũmb Dieu ninga. Des cieux me donnera le succès. Wẽnnaam ninga sẽn so yĩngrã na n kõ maam tõogre. Après la vision, la mission, Tʋʋmdã poore il y a l'association. Yaa naag n taab n tʋma. Vision, mission, association. Yãabo tʋʋmde lagm n taarẽ. Il faut travailler avec les autres. Dẽ lame tɩ tõnd mo n zãma tɩ tʋm ne nebã Quand taaba. Néhémie est arrivé, A Neemi sẽn ta wã il a convoqué des gens. A boola neba n Nuitamment, il a yãba. Appelé des gens. Yʋng wã a boola neba n sõs neba. Il y a eu une réunion, Seg taab n zĩndi. Une concertation. Yẽsg n zĩndi. Et puis il a dit, T'a Neemi yeel yaa levons-nous. Yik yã. Levons-nous. Yik yã. Il leur a présenté le tableau. A wilga bãmb a yãabã sẽn yaa soaba. Le tableau a été assez sombre. La sẽn da ne bũmb ninga wã ra yaa sablga Et yaa lika. Ces gens étaient à Jérusalem. La nin-bãmbã yaool n da bee Jérusalem. Ils connaissaient la situation. B ra mi Jérusalem sẽn be zĩig Il est ninga. Dit, voyez dans quelle situation nous T'a sommes. yeel yaa yãmb menga ne Jérusalem tõnd sẽn be zĩig ninga wã. Il a motivé les autres A paas b la raoodo. Parce qu'il était un vrai leader. Bala yaa taoor soab sẽn n yaa sõma Un tʋʋmda woto. Leader, ce n'est pas celui qui fait lui-même les choses, Taoor soab sẽn yaa sõma ka ned ninga sẽn yigda n maan mais tʋʋmã c'est yẽ celui qui menga. Fait voir les besoins aux autres La pour yaa les ned ninga motiver. Sẽn yẽt raaba sẽn be zĩig ninga la a sõng nebã taabã tɩ b yõgame n yik n maan Un bũmb kõngo. Travail d'association. Yaa naag taab tʋʋmde. Si on travaille seul, Yãmb sã n tʋm ne yembre on échoue. Yãmb na- yãmb tõe n kongame. Mais si on travaille avec les autres, La yãmb sã n tʋm ne nebã taaba on réussit. Yãmb na n tõogame. C'est pourquoi, après la vision, Yaa rẽ tɩ yãabã poore il faut avoir la sagesse d'associer des gens. Dalame tɩ tall yam tɩ tʋm ne taaba. Et c'est pourquoi nous avons le comité d'organisation de Sion. Yaa rẽ la tõnd sẽn yãk sulli n yet tɩ bãmb ges yõgenga taoore. Depuis 2014 jusqu'à nos jours, Sẽn sɩng ne yʋʋm tusa yɩ la piig la naasã tɩ tãag rũnnã plusieurs comités se sont succédés sul tɩ tõe la tõnd ning taoore tɩ b ges yõgenga yell sã tɩ tãag avec rũnnã des idées nouvelles. La sul fãa talla yãabo n wa ne bũmb paal n paase. Avec des innovations. Sul fãa waa ne bũmb sẽn yaa paalle Qui fait tʋʋmdã que pʋgẽ. Sion a gagné. Tɩ bũmb kõn kɩtame tɩ Sɩyõ wã biime. Sion a engrangé des résultats. Tɩ a biisã yɩ wʋsgo. Un seul ne suffit pas. A yembr pa sek ye. Et même les disciples ont travaillé en collaboration. Yembr ka sek ye la karen-biisã menga b tʋma ne taaba. Donc après la vision Yãabã poore que nous transformons en mission, tɩ tõnd dɩk yãabã t'a lebg tʋʋmdã il faut trouver une équipe da lame tɩ tõnd paam sulli n tʋmne pour travailler en association, tɩ tõog n naag taaba n tʋme pour partager le fardeau n tõog n pʋɩ zɩɩb ninga tõnd sẽn tara et élargir le champ de compétences. La tɩ tõe n kɩte tɩ ned fãa tõe n maan tʋʋm ninga a sẽn tog n maane. Après l'association, Yẽ poore naag taabã poore il faut s'attendre à l'opposition. Da lame tɩ d segle tɩ neb me na n yetɩ bãmb pa sake. Il faut s'attendre à l'opposition. D seglgã pʋgẽ la lame tɩ ninge tɩ nebã be n tõe n zãgs Du tʋʋmdã. Temps de Néhémie, A Neemi wẽn-kãtã il y avait trois personnalités sul sẽn tar tãabo n da be n da yaa tʋʋmdã bɛɛba qui étaient là tɩ bãmb me ra bee et beene qui se sont opposées. La bãmb me wilga bãmb me kɩʋsgã. La trinité diabolique s'est opposée. D tõe n yeelame tɩ tãab yembr sʋtãanã pʋgẽ wã bãmb me yikame n na n Et tʋme. ils ont essayé. La b me makame. Quand vous réussissez sans opposition, vous n'avez pas encore réussi. Yãmb sã n wa tõoge tɩ kẽkẽ ka be ye la tõorã na n ka pid yãmb C'est ye. L'opposition qui vient aiguiser votre position. Yaa kɩʋsgã n na n kɩ tɩ yãmb maneg n sag sõma b yeelame tɩ pʋgẽ yãng sã n ka lub ye ka manegd n sag ye. C'est l'opposition qui vient Yaa kɩʋsgã sẽn na n wa wã et qui va quelque peu vous montrer vos défauts. Yẽ na n wa n wa wilg yãmba a ka wã mam talla pãn-komsem. Et à partir de là, La wẽn-kat kongo vous pouvez agir. Yãmb tõeme n tʋme. Vous pouvez corriger le tir Yãmb tõeme n demse et vous pouvez avancer. La wakat kõngã yãmb tõeme n kẽng taoore. Celui qui réussit sans échouer, Ne ninga sẽn wa n tẽ tɩ yẽ tõogame tɩ keoog ka zĩndi il n'a pas encore réussi. Ay tõog n nan ka pid ye. Il n'a pas encore réussi. Tõorã nan ka pid ye. C'est pourquoi Yaa rẽ nous nous attendons tɩ tõnd gũudẽ à une certaine opposition. Tɩ tõe tɩ bɛɛb na n yike. Chaque année, on a eu de l'opposition. Yʋʋm fãa Sɩyõ wã pʋgẽ tõnd yã bɛ wã me sẽn dat n ninga nugu. Et l'an passé, on a été obligé de reporter à cause de l'opposition. Rẽ yãmb sã n tẽ rẽ ra ninga tõnd sẽn yãk n na n sɩnga yɩ tɩ la tɩ bɛ wã nugã yĩnga bɩ tõnd tɩka raare. Et le premier comité, enfin, le comité qui a organisé l'an passé, La sul ninga sẽn maana rẽ wã la présidente du comité sul ninga sẽn gesa yõgenga taoor soabã présidentã a eu une opposition. Zakã pʋgẽ zakã vɩɩm pʋgẽ bɛ wã mõome tɩ Et kɩtg une tʋʋmdã. Opposition de taille. La makrã sɩd talla pãnga. Au point que à la deuxième session, Yɩ woto tɩ yiib n yʋʋmdã elle ne voulait pas. La yaa toog ne bãmb tɩ b kẽng taoor ne Elle ne tʋʋmdã. Voulait plus présider. A ra yãka yam na n bas taoorã tʋʋmdã. Mais nous nous sommes vus La tõnd yãa taaba et nous avons parlé. Tõnd sõsa ne taaba. Et nous avons dit, La tõnd yeelame il ne faut pas faire la part belle au diable. La da maan tɩ bɛ wã paam sũ-noog ye sʋtãanã paam sũ-noog ye. Nous avons perdu la bataille, Yaa sɩ tɩ zabrã yembr la d ka tõoge mais nous n'avons pas perdu la guerre. La zabrã kong na ka Et be c'est tõnd comme ça qu'elle saarẽ ye. a remonté ses bretelles. Je ne sais pas si elle en a, mais elle a remonté ses bretelles. Yaa rẽ tɩ paam daood n le yiki Et nous sommes repartis. Tɩ tõnd le kẽng taoore. Et nous avons réussi. La tõogame. Parce que le Dieu des cieux nous donne le succès. Bala Wẽnnaam ninga sẽn so saasã kõta tõnd Ne créons tõogre. pas l'opposition. Da yɛɛs bɛ wã sẽn na n wa n ne gɩdg ninga wã Comme le ye. pasteur Dupama a l'habitude de lire, Wa. Pasteur dipamã sẽn minim n yetẽ wã no-rɛɛsã minim. Chacun fait l'œuvre de son père. Ned fãa maanda a baaba tʋʋmde. Chacun fait l'œuvre de son Ned fãa père. maanda a ba tʋʋmde. Nous, nous faisons l'œuvre de Dieu. Tõnd maanda Wẽnnaam tʋʋmde. Il y a des gens qui font l'œuvre du diable. La neb me n be tɩ bãmb me yaa sʋtãanã kambã n maan Et ces sʋtãanã gens-là, tʋʋma. ils seront toujours là. La bãmb me tõnd ka tõe n tek ba, b na n ket n beeme Mais n bala. ils sont là pour nous pousser à prier, La b sẽn be ka wã ka sẽn na n gɩdg tõndo la b sẽn maan bũmb ninga tʋg n sõngame tɩ tõnd yãg n à paase. montrer notre dépendance sur Dieu, Tɩ tõnd tõog n wilg tɩ aya tõnd sẽn tɩɩga soabã yaa notre Wẽnnaam bala. attente sur Dieu, Tõnd sẽn gũud bũmb ninga Wẽnnaam nengẽ wã de voir tɩ tõnd ce wilg bũmb que kõngo. Dieu va faire. La tɩ yã Wẽnnaam sẽn na n maan Et bũmb Dieu ninga. ne manque pas de se manifester. La Wẽnnaam ka na n pa n ka puk b menga. Finalement, Tɩ baase après l'opposition, ba bɛ wã sã n yikẽ après l'opposition, bɛ wã gɩdgrã sã n yikẽ eh bien, c'est la réalisation. Tõe n yeelame tɩ yẽ zugẽ wã yaa tʋʋmdã pids. Néhémie et ses compagnons ils ont bâti le mur. A Neemi ne tʋmd n taasã tõogame n yẽd lalgã vẽeyã. Chacun a travaillé d'abord devant sa cour. Ned fãa sɩnga tʋʋmdã a zaka nenga. Et de quelle manière? La a yii woto bɩ yɩ wãn wãna. Eh bien, chacun a travaillé Ned fãa ra tʋmdame. une arme à la main. Tʋrwel la nugã yembre, zab tɩ nugã yembre. Voilà, il a tout dit. Et c'est comme ça que le travail a été achevé dans les normes. B ra tʋʋmda wotone la tʋʋmda kell n kẽna wotone n tɩ pidi. Dans la réalisation, Pidsgã pʋgẽ, tʋʋmda pidsgã bãasgã il faut pʋgẽ. pas croire que il faut pas baisser les bras. D da boog daoode da Il faut sik n nus ye. continuer à veiller. Da lame tɩ tõnd kell n gũusde. Car le Tʋʋmdã diable, pʋgẽ. notre ennemi, il rôde. Bala sʋtãanã sẽn yaa tõnd bɛ wã gilgdame. Il cherche les failles. N baood sor yẽ sẽn na n paam n Il tũ cherche n les yaasg failles. tʋʋmdã a baooda soe Il vɩʋʋg cherche yẽ sẽn les na n paam n failles. sẽk n kẽ. Mais c'est à nous La a bee ne tõndo à veiller. Tɩ tõnd Dans yaas la kẽnkẽ prière, pʋʋsg pʋgẽ. nous n'allons pas arrêter les travaux. Tõnd ka na n yaas tʋʋmdã ye n na n kell n kẽnga Nous taoore. allons continuer les travaux. Tõnd na n kẽnga taoor n maan tʋʋmdã. Parce que dès le départ, Bala sɩngrã wakate nous avons cette conviction tõnd da tara sũur kaset que le sɩda Seigneur nous accompagne tɩ Wẽnnaam yãagda et que tõndo le Dieu des cieux nous donne la victoire. La tɩ Wẽnnaam ninga sẽn so saasẽ na n kõ tõnd tõogre Peuple kõta de tõnd Dieu. Tõogre Wẽnnaam nebã. Dans ce Sion 2023, Sɩõ kãngã yʋʋm 2023 wã je voudrais qu'à la fin, mam datame tɩ tõnd sẽn wat n na n baasã wã si nous faisons le bilan, tõnd sã n wa zĩnd n na n mag n geel n nous gese allons faire comme les étudiants. Tõnd na n maana wa karen-biisã. Quand on fait le mémoire ou la thèse, Yãmb sã n wa maane n gʋls y bãngd sebrã à la fin, vous dites quoi? Yãmb sã n wa baas yãmb yetame tɩ bõe? Notre étude nous a permis Tõnd zãmsgã bɩ tõnd vɛɛsgã de sõngame tɩ tõnd vérifier les thèses, les hypothèses. Tɩ tõnd vɛɛs n gese tõnd sẽn da mag pipi wã. Et l'hypothèse principale ici était: La tõnd pipi magbã bɩ d saara ra yaa le Dieu des cieux nous donnera le succès. Yaa tɩ Wẽnnaam ninga sẽn so yĩngrã na n kõ Et tõnd à la tõogre. fin, quand ils ont construit le mur, La wakat ninga b sẽn wa me lalgã n sẽ wã ils ont vérifié leur hypothèse. B makame na n gese togsg ninga bãmb da tar sɩngrã t'a tɛt bãmba a rĩnga pidame. Ils ont trouvé que l'hypothèse était juste. La mikame tɩ bãmb sẽn da tall yãab ninga sɩngrã a ka vɩ ye. Maintenant, Moasã Néhémie a eu la vision. A Neemi paama yãabã. Il est allé en mission. A kẽngame n tɩ maan tʋʋmdã. Il a composé avec des gens, A tʋma ne neba. Mais il appartient maintenant à chacun de s'associer. La be ne ned fãa tõnd fãa yembre yembre tɩ d sɩd sak n naagd menga tʋʋmdã pʋgẽ. Le comité nous a exposé sa vision des choses. Sul la wilga tõnd yãab ninga b sẽn tarã. Il nous appartient à tous A bee ne maam la foom ne tõnd fãa de prendre part tɩ tõnd kẽesd menga de tʋʋmdã prendre pʋgẽ part tɩ tõnd kẽesd meng et tʋʋmdã de pʋgẽ faire de cette vision la d kɩt tɩ yãab kãngã notre mission. Lebg tõnd tʋʋmde. Et qu'en association, La tɩ tõnd sẽn na n naag taab n tʋma, non pas en opposition, ka tɩ tʋm n kɩɩs yãabã, mais en association, la yaa tɩ naag taab n tʋm yãabã que nous pʋgẽ, puissions accompagner. tɩ tõnd tõog yã Parce sullã. que dans la réalisation, Bala tʋʋmdã sã n wa maan n la sɛ, gloire revient à notre Dieu. waoogrã na n yɩ tõnd Wẽnnaam Et dẽnda. chacun aura sa part La ned fãa na n deega a keoore dans ce que le Seigneur a promis comme récompense. Wẽnnaam sẽn kãabe tɩ b na n keoog b rãmb nins b sẽn Chacun tʋma. aura sa part. Ned fãa ned kõn kong a keoor ye. Que le Seigneur nous bénisse. Bɩ Zu-soabã ningd barka. Que le Seigneur nous accompagne. Bɩ Zu-soabã yãagdo. Que le Seigneur nous encourage. Bɩ Zu-soabã paas daoodo. Que l'Esprit de Dieu Bɩ Wẽnnaam sɩɩgã puisse nous diriger tõe n tɛ pour tõndo la seule gloire de son nom. Wẽnnaam yʋʋrã waoogr yĩnga. Amen. Amina. J'aime ta présence, Jésus mon roi. J'aime ta présence, Jésus mon bien-aimé. Prends-moi dans tes bras d'amour, Jésus. Serre-moi comme ton cœur.